Arestado na kan otoridad sa Siruma Camarines Sur ang sarong miyembro kan LGBTQ na may mandamiento di aresto para sa kasong panhabon. Ginibuan pag-aresto sa sospek na si Johari Buwat Ibelio alias Lady Pink, 23 anyos, sa residensya kaini sa Purok 1 Barangay Kabugaw, Siruma, pasado alas 9 ninbanggi ka nakaaging Lunes. Dinakupan sospek sa kusog kan warrant of arrest para sa kasong panhabon na pigpaluwas ni Honorable Maria Gwen Dizon, ang presiding judge kan Metropolitan Trial Court, Branch 21 kan National Capital Division Region. Sa pamamagitan ng aking warrant PNCO, siya po ay naaresto doon sa lugar niya po mismo sa kaso ng theft. Pinalabas yung kanyang warrant of arrest sa criminal case number 24-02075. Parang empleyado siya nung ninakawan niya, empleyado siya doon. So doon po nakasuhan po siya. Kan nakaaging taon kan habunan kan suspetsyado ang sa iyang amo sa Sampaloc, Manila ninlabi sa 400,000 pesos na kantidad nin mga alahas. Ang krimen nahagop man subuot sa CCTV. Panawagan na lang po ng aming himpilan ay paigtingin po natin ang pakikipagtulungan dito sa aming himpilan, lalong-lalo na kung kayong mga may alam na may mga nagtatago o mga kriminal na alam niyo may mga warrant of arrest, is magkipagtulungan na lang sa aming himpilan para ito ay madakip at hindi na magkausa ng takot sa community po. Abuton sa 10,000 pesos ang rekomendadong piyansa para sa temporaryong liberdad kan sospek. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Siruma Municipal Police Station ang sospek para sa nagkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.